Yawning Kaitlyn. Come on. A mana A? A. A. Iya. Apa itu? Apa? Appetizing. Apple. Coba ke yang sama kayak nama Kaitlyn. Ke. Iya. What is that? Kind. King. And then quah. Yeah. What is this? Quiet queen. And then yeah, king and queen. And then yang sama kayak nama mama. Where is yang kayak nama mama. Ini C. Nah, apa namanya? Bacanya. Jellyfish-nya. Apa ini? Jolly. Kalau ini. Iya, kan Yawning Kaitlyn. Kalau ini this one. Oh. Apa itu bacanya? Iya, octopus. Mana F? Oh itu I apa? Iguana yang sakit. Kalau mana umbrella. Kamu bingung ya, lihat dari atas ya. Gini nak. Mana Nah, apa itu? Upside down? Umbrella, iya. Upside down animal, iya. Good job. No, ini bukan orang. Animal. Iya. And then this one. Mana kayak nama Reskika. Kayak nama Reskika. Gini kalau bingung dari atas nak ini. Mana nama Reskika. Itu okay, nama Kaitlyn. R. Mana R? Iya. Apa itu? Rusty. Robot. Sekarang ada apa ya? De kayak nama Mistian. De. Bukan itu B. Ini de. Iya, apa ini? Dancing dog. And then M. Iya, apa itu? Miserable monster. And then T. Iya, apa itu? Tiny tiger. Iya, good job Kaitlyn. Oh, yang belum? Udah ya. Yawning Kaitlyn.